Kon yama bo? Liliana Van Dijs. Liliana Van Dijs. I kuantu aña nos nos tin? Mi tin 13 aña di edat. 11 aña di edat. I nos ke skucha bo kuenta. Bon nochi, públiko. Mi yama Liliana Van Dijs. Mi ta bai konta bosnan di e Bon Samaritano. Boso a yega di tende e historia di e Bon Samaritano? Awela, laga mi konta boso e historia di e Bon Samaritano. Solo ta bria, shelu ta pasa. Dios a pasa di e multitut di hende. E ta para bisa un par di hende, Boso mester stima Dios masha hopi mes i bo próhimo masha hopi mes. Un di e hendenan a puntra Hesus, Ken ta bo próhimo? Awela, mi konta boso e e historia di e bon samaritano, e hòmber di biahe. E hòmber ta kana ku su buriku ku su kosnan, pero di ripiente algu ta pasa, ladron ta atak'é i kita tur kos for di dje. E nan ta bai lag'é i bo na kasi morto patie mal bati i kita tur kos for di dje. Pero un hòmber ta kana, di ripiente e ta kana kana, pero e ta pasa di otro banda, bai lag'é morto i bouna. Pero un enemigu ta pasa, e ta kana, pero e tambe ta mir'é i bouna, pero e no tin kunes di dje. Mi ta bai lag'é así i bou. Pero un bon samaritano ta pasa, e ta haña duele di dje, e ta bai yud'é i bouna, hunta zeta riba su heridanan i mara nan. E ta bai i e ta subié riba su buriku i bai karga karga wak unda tin un lugá pa yuda nan. Pero tin nan a yega na un kaminda di un lugá ku ta hospedá. Nan ta bai yud'é, nan ta put'é riba un kama i yud'é despues di e tres anochi di e di tres dia. E doño ta bin sali puntra si mi ta duna bo e sèn. Mi ta duna bo e sèn, ku si mester di mas sèn, yama mi. Hesus ta bisa, Bo mester stima bo próhimo masha hopi mes. Hasi mesun kos ku e bon samaritano. Danki!